Venjulega er það fyrsta verkið í skógrækt að girða það svæði af sem skal friða fyrir ágangi búfjár. Á Höfða á Völlum á Fljótsdalshéraði er verið að grisja 25 ára gamlan lerkireit. Þar er þéttleikinn 2.800 tré á hektaran og er ætlunin að ná honum niður í 1.200 tré á hektaran. Trén í skóginum er orðin nokkuð stór og munu þau langflest verða nýtanlega í svera girðingastöra. Væntanlega er nú einhverstað búið að finna hentugt land til skógræktar sem býður þess eins að vera girt af svo hægt sé að hefja árangursríka skógrækt.